Chwng tini kaisa press meet khainani karon hwnkhe, miya o norok nukha na, chwng TSF bai TISF milwi kaisa TBC buro Roman script bagwi choba khailaimani. O choba khaiphuru chwng bai president kok rwkha, je bo chwng bai malaina bagwi, malai chwng bo bai malai kok rok salaikha, tamo tamo kok rok salaikha, ba tamo bo kok saka, chwng obono chini president sai khna rwnai, bini ang president sanai o kokno sai khna rwna bagwi bono jora rwjago. Jotono belai khe hambai, tini oro phai manjakmani bagwi. Tini chwng jotono sai mano je chini Tripura o kaisa kwbangma issue wng tongmani, kaisa matter no twi, kaisa burning issue wngwi tongmani, amo wngkha khe Roman script. Chini TBSE bai CBSE board o je kaisa subject tongmani Kokborok subject, amono tam bai swinai, amoni bagwi kaisa confusion wngwi chini je haste haphangni borok amono Tiprasa je rwngnairokno biyal khainani bagwi kaisa sep naitugwi tongmani tei protibadi kolomrokno nukkhana, kwbangma news channel rogo nukkhana, borok mane mana khai tongmani, Roman script bai swikhe wnglak, FIR khainai amo hai rok hinwi. Amoni bagwi chini je TISF tongmani, tei kubuni student union rok, TSF rok, TSU rok jotono mili protest onek khailaikha chwng. Khailaimani yagulo chwng miya jephuru TBSE je board no gherao khaikha, jephuru abono bondo khaina hinwi chwng thangkha. Karon chini demand onek din dhore manijakya wngwi tongmani. Kintu omo kaisa onek chikonsa matter tongo. To aboni bagwi chwng miya thangkha chini TISF, TSF rok thangwi chwng jephuru gherao khaikha. Aphuru aroni president chwngno kok rihorkha je o 10 tarikni bisingo borok notification tikhlainai. Se chini Tripura ni je rwng swrwngmani tongmani nogo, school rogo jotono aphuru norok Roman bai bo swi mannai, Bangla bai swina muchungkhe Bangla bai swi mannai. Mane jan jan ja ichha, je jeta comfortable amo bai swi mannai. Amoni bagwi chwng tini nongno o jaga ringjakmani karon chwng sai manna dorkar tongo, borok tabukno sai maya khuna. Miya tamo salaikha, tamo salaiya. Omono nongni hwnkhe chwng jotono thani no awai khaikha. Omo to chwng mankha, hai phano omo chini permanent solution ya kho. Chwng taklai jodi omo khai phano chwng textbook bo tabuk Roman script bai swidi hinwi chwng bongno sanai. Karon sudu Roman script bai chwng swima bai ya, chwng boi bo chwng porina nangano, chini boi bo Roman script bai wngna nangano. Chwng amorok bongno demand khainai phainai salo, teibo chwng khai thanai, omo chini paithakya. Question khe Bangla bai tongnai. Taklai to board ni exam ganawi tongkha. Aboni bagwi question paper swnamna bagwi to omo kaisa kainwi ya, kwbangma joto Tripura se rohorna hwnkhe tabuk chwng aswk jora twi gosi phaikha je thik ase this year chwng Bangla bai consider khainai question paper, kintu next year ni simi khe chwng omo tei gosina haglak. Thaisingo nwng saka kwbangma political issue kebengnai rok tongmani bagwi kebengjagwi tongo. Phiyaba nukjakha TBSE board o khoroksa Tiprasano doctorate najak bo letter swimani tongo, Devanagari bai se exam wngmani wngthun. Nwng bono tamo kok kwcharnai ba tamo kok sanani muchung? Je Doctor Atul Debbarmani bini letter ang thani o mankha, bo tamo sakha. Kintu bo kaisa chwng tamo chini society o chwng khoroksa doctor hwnkhe chwng belai no bono sijak nukjak hinwi mano. Hai phano bini je omo mane bo pori phuru bo Roman script bai pori phai, bo to Delhi porimani wngkhana. Hwnkhe nwng nije khe Roman script porikha, nwng aphuru Devanagari porikha hwnkhe aphuru to bo aswk tabuk manglak khamu ba doctor wngna tabuk jodi bo Hindi bai ba Devanagari bai swi rohorkha hwnkhe bo dukano, bithi dukano bithi maya wngnai. Chini kunu bithi dukano Devanagari bai bithi chole, joto Roman script bai no bithi swijago. Doctor wngwi chini society ni kaisa sijak nukjak borok wngwi bo omo hai khaimani belai no chaya. Nwng tabuk chini desh ni ba chini o Tripura ni chera rokno, chini Tiprasa rokno jodi advance samna hwnkha hwnkhe tabuk desh by desh tokkor se wngwi tongo. Borok tokkor competition, joto jaga se competition wngwi tongo. Chwng jehetu o competition tikina hwnkha hwnkhe chwng tamo khaina nang chini chera rokno, chwng pura je desh o tamo choli tong, pura world o ta sudu Roman script simi se cholo. Chwng je kunu jaga thang khe Roman script comfortably chwng sai mano. Kintu chini je Bengali script ba Devanagari, Devanagari khe India choli mano, India phano North India se choli. North India phano joto jaga choliya, chini North East o choliya, choliya, Delhi rogo kisa main center rogo cholo, South India to kwrwi no hinmano. Tabuk chwng kubun jaga phano thani Kashmir digi rogo aro aswk choli, aro bisi cholio. So amo chini India phano se kaham khe proper khe samung khaiya. Borok jeta demand khaimani amo to khaimano bongni amo hak tongo. Hai phano chwng chini TISF ni wngwi chwng saka je o jaga norok ichha khe Devanagari phano swidi question paper, Bangla bo swnamdi, Roman script bo swnamdi, chwng keboni against o ya. Norok bui student rok jeta comfortable amo bai swinai. Abono tini gosi naharkha, aboni bagwi chwng TBSE board no belai no hambai. Tei chini chwngno jara logi rinai bubagrani dagimung bai chwng omo khaimani bubagrano hambai. TSF rok bo fight khaikha, bongno bo hambai. TSU rok bo kwbangma thaka, bongno bo hambai. Tei civil society jara okra rok bo chwng bai omo teibo kotor fight khaina bagwi chwng already ready tongmani. Omo jotono wng rikha, omo bagwi wngliya. Civil society ni joto motha rokno hambai. Miya tumung TBSE board ni president gosiwi riya je Bengal Roman bai phano swimano, Bengali phano swimano hinwi gosimung ri riya khe norok tamo khlai kha miya? Kwbangma jaga kok chabajak tongmani, sudu student union ya, teibo okra chakra rok kwbangma miliwi no omo kaisa kok chabajak tongmani, kwbangma yapri kotor teibo senani bagwi. Hai phano tabuk, jehetu borok kok rikha, chwng 10 tarik jora naisingnai. Jodi notification nokhor ya hwnkhe chwng aboni bagwi teisa step na. Tabuk phano kwbangma chwraini buma bupharsongrokni bwkhao kirima tong tongkheno. Tamoni bagwi khe tentative time simi se rwjak khon, by heart paper work ba notification ongkhornani bagwi tei 4 din tongkho. Norok chwrairokno tei buma bupharsongno tamo kok kwchanai paithak? Cherairokno to chwng saka jara rwng swrwngwi tongnairokno, jara school rogo tak je board exam rinai. Kunu wanna kwrwi nok, nokni je porina tongo nok preparation khaidi. Tei parents rok bo norok bo ta wanadi. Tei bagi tension chini borok yakardi, chwng tongo no, chwng student ni tamni bagwi, chwng student ni kaham nainani bagwi, student ni kaham khainani bagwi. Chini kam ano o jaga tini barja rijak kha, ano o jaga Tripura ni je chini Tiprasa rok ni jwngjal no pairina bagwi. Ang ani duty ang khai tongo, noga wanna nangya, chini khlai chini okra rok, chini bubagra jotoni bagwi no Tiprasa ni bagwi no chwng fight khai tongo. So no kebo ta wanadi, jani jani school college ni exam ni preparation nahadi, no poridi, tei baki chwng doti doti no solution tikhlainai hinwi no kok.